igama lami ndinguZimbini. Kodwa ke lo kwenda lona ndinguNtsika Yenzi, ndingukhwinani efani. Ndihlala apha kwa-4725. Apha le indawo yindawo endithengisela kuyo ibhizinisi yam. Into Nyaboke unongcwalisa kahoyanga kuba uzixolela bandijona phofu khangabuze xa uyazixolela. Hey sisiwami ubhizi apha. Ubhizi because ndikugqibele upha mna esikoleni ujayivisa abantwana pha. Kanti hey ngapha erumini kwenziwe enye into. Njalo bhutani ndibhizi yonke indawo. Nalapha ndiyafuna imaneka, nasendlini ndiyafumaneka, nasebantwaneni ndiyafumaneka. Indawo funeka ndizohlule ndingumama nje. Yo mkhulu lo msebenzi. Kha ngixelele mama intoni ethengisayo apha ngamagwinya, ndiyabona ngamagwinya nantoni? Ndithengisa amagwinya, ndithengisa ifishi, ndithengisa nee-chips, ndithengise ke neelekese zabantwana, into nje ezincinci nee-ice, yonke loo nto leyo. Oh wow, uyathengisa nee-ice ngonenani, uyagqibela uthengisa amagxadi Okay. Into wena ndiyayithengisa enxulumeneni nalapha ebantwaneni. Otherwise i-support wena ekuhlaleni injani? Hayi ndiyayifumana kakhulu kwi-support, andifuna uphosisa. Ndifumana i-support ekuhlaleni, ndifumana i-support ezikolweni. Kanti into yobana esikolweni sinayo imidundu esiyithengisayo phaa ewonga lethu. Ndandibizwe nguprinsipal uqobo, wathi kuba abantwana bemane besiza apho, wathi akathanda abantwana besikolo baphume, andiye phaa esikolweni ndiyothengisa esikolweni. Kunjalo naseLangelitsha ndandibiziwe kuba abantwana abafuni baphume, mandiyothengisa esikolweni. So ndayiqonda ukuba ndingabizwe ezikolweni, inene intle le nto ndiyenzayo. Ndazibona phaa ke nam uba hayi tyhini. Kha ngiqalele nje only ngale business mama, uqale nini le business? Le business I think ndiyiqale ngo-2018. Ngo-2018 ndathengisa i-fish and chips. Ndandivulela nje uba yes, ndakhumbula yangu-fish and chips, yes. Kwakho abantu abathi hayi mani khawenze namagwinya, nabe ndiqonda hayi andikwazi ukwenza amagwinya, ndandinayo kusemdeni wamagwinya, ndifuna le i-fish and chips. But ndabona hayi abantu bayawafuna la magwinya highway. Ndancama ke ndaqonda hayi wethu mandiwenze ke xa bewafuna abantu. Ndawenza ke ndayowafunda ke futhi uzikomnye umama wasezifunzana owenza amagwinya kakuhle. Ndathi ngicela ungifundise amagwinya enziwa njani, wandifundisa ke amagwinya uba yenziwa njani, wandibonisa. Ndaqonda uba hayi ke ndisorted, ndafika ndabuya ndawenza ke. Ndijonge ispace sakho mama, kulo msebenzi uwenzayo sincinci kakhulu. Umaneja njani ukwenza lo msebenzi kwezi space singaka? Asisincanga ke kanti jonga nakweli cala lingapha. Oh sivulekile I can see pha ndingene ndajonga ngapha. Sisebutyeni then sigqiba kwethu sihlamba into zethu sizipakishe kwelaa cala, then neefriji zam ke ngoku zikwelaa cala ke ngoku. Okay. Ingabi khona inkxaso mhlawumbe kho wayifumana kurhulumente? Xa ndithi urhulumente ke ukuqala koceba malunga nalo nomsebenzi. Andingebitsho ngokuba ndingathi ikhona inkxaso endakhe ndayifumana, ngoba umntu endandicinga uba angandipha inkxaso ikwanguceba wam umama uZininzi uMtyizana. But ke ngoku ndafumaniseka into yobana umama uZininzi ke ngoku yena uphethe kwa-ward 14 nandika-ward 11. Then ke ngoku iyacaca into yobana uceba waka-ward 14 akakwazi ujampa kuzotsho kuceba waka-ward 11. But ndandikhe ndaya ke kuceba waka-ward 11 through le nto ndiyithethayo ke ngoku. Wandithembisa, I think kwakungo-2018 ngoku. Usiyela le business. Siyela le business. Then ke ngoku I think kwakusaphethe uShakes ngoku. Then
iceba yayingushade. Then wathi ke ngoku xa endicacisela ke ngoku Protea wathi no mandihambe ndiyokwenza yintoni nale nto xa ufuna ndokwenza i-quotation. Okay. Wathi mandihambe ndokwenza i-quotation yeento ndizifunayo. Ndandahamba ndokwenza i-quotation then ndathatha i-email address yakhe zathunyelwa phaa kuye ke le quotation. Ndalinda ke kuba ndisalindile nangoku ke andiyazi uba yaphelela phi na. Okay. Uncedo ke ndiye ndizikhangelele ngokwam. Umzekelo ikhona indawo urhulumente wayikhe wandinika imbiza, ndaphiwa i-4 plate westovu, imbiza u-50 litre wembiza, igesi kunye neebhemaries. Xa sithi urhulumente mama ndiyafuna simhloniphe simenshine ngegama uba yeyiphi le department yakuphayo so that uzobonisa appreciation izokupha nangoma. Uyayazi ke isizathu sento yobana ubone uba ndithi urhulumente ndingayicacisi uba kahle kahle andikho 100% sure uba yayivelaphi, kodwa sathi xa sizireceiva ngoba ngoku sasizenzele eholweni kwa-1 then sathi xa sizireceiva ke ngoku kweza uStella umama uStella ngosasizireceiva then safowunelwa ke ngoku umntu owaye-aplayile. So yiyo ke ngoku le nto ubona uba andichani ncam isuka kweyiphi department. Okay, iyavakala kodwa kuba kwakukho umama uStella. Umbuzo wam ogqibela kukho le ndawo kaceba uthethe ngoceba umama uzininzi. Sinoceba kaloku wethu apha ngoku kwakutheni uthe uceba wam uzininzi. Mna kahle mna eyam ibranch ndiward 14. Okay. Ndihlala kwa-ward 14 because ndihlala ko-47 kwa-47 Okay. So uceba wam ngumama uzininzi. Then ke ngoku apha ndikumhlaba iward 11 ibhizinesi yenzela kwa-ward 11 nabantwana. Yes, okay. Oh, okay. Ungatshisi mama, ungatshisi. Yho. Ungathi ke ngomama loluphi uncedo onokulindela mhlawumbi onokulicela kumuntu onokunceda kule business yakho yenzayo? Mna uncedo mna endinolicela ingaske ndifumane mhlawumbi umzekelo ikhonteyina enkulu. Okay. Yabona uba ndinofumana ikhonteyina enkulu, hayi ke into yonke ingazihambela. Ingazenzekela ngoba ke izinto mna apha ndiyazithengela i-most yezinto. Iifriji ndiyazithengela kodwa ke zikhona iifriji endandikhe ndazifumana mani mandingayilibali loo ndawo. Khona isapoti sefriji endandikhe ndazifumana, ndafumana iifriji zabayi-2, ndafumana ii-deep freezer zabayi-2 but zona ndizifumana through umyeni wendodakazi yam edibene naloo mlumkazi eKapa ucaba unikisa ngabantu abanebhizinesi. Umuntu onebhizinesi uyamnika. So wandifowunela wandibuza uba ndinazo neempepha ezitshoyo uba ndinebhizinesi, ibhizinesi yam iregistered. Ndathi ke make iregistered. Wathi okay ukhona umnikazi oza kufowunela. Nyhani wandifowunela wandibuza uba ndiregistered, wathi cela ndifote into zam ndazifota. Ndithetha ukuthi mna ndazifumana ke ezo friji eziyi-2 nezo deep freezer ziyi-2 free of charge zisuka from Cape Town. Yho, achievement enkulu le. Ngoba kuba khona wethu abantu siye sive kwenye ixesha uleqe kuthiwe naku kuthiwa kufuna abantu abaneebhizinesi ezisakhulayo kwa-7 ufumaniseke xa ufika ufumaniseke uba hayi enye yinyani enye ayonyani but ke siyafukuza uqonda into yobana mawuleqe because uyayifuna le nto uyifunayo. Umbuzo wokugqibela ke ngumama le khandixelele siswam, le bhizinesi uyiqale ngeyiphi ipokotho ngoba ndayiva inkxaso ize sowusendleleni, uyiqale njani? Ndiyiqale nzima ke umyeni am engayifuni kuba ndicinga into yobana kuba kukude apha ndihlala ko-47 ndizowukha laa distance. Ebuza into yobana xa ubuya ke ngoku leyithi ke ngoku uphethe imali ootsotsi i-risk. Ndithi ke ngoku mna heyi masingayibali singayicingi ingekenzeki, sayibona ngelo xesha xa yenzekile because andizukwazi uyenza le nto xa sicinga loo nto. Yeah. Then ke ngoku wathi ke ayinza kunika ke start njengositsho kodwa kandithandi because kaloku uzawuhamba ixesha elide. Wandinika ke nyani imali engange-500 ndaqala ke ngoku ndaqala ukwenza embizeni ke estovini. Okay. 2 plate wam westovu njengobona sekugcwele njengoku Sekukhona ezisebenzisi zikwelaa cala. 2 plate wam westovu, imbiza
ndanqunqa itapile, ndasika itapile ngesandla, ndazithengela amaqwaqwaku, ndenza ifishi, ndathenga ifishi, ndenza ifishi. Ndathe zandithenge nephelele, ndathenga liweyo ayenkomo, ndifuna uqale ndijonge kuqala. Mina ndathengisa yaphela into yam kwangolaa suku lokuqala. Ngolaa suku lokuqala ndathengisa yaphela tu. Ngengomso ndabe sendithenga ke ngoku iingciwa zeetapile ke ngoku, ndabona uba yeyi kahle kahle yona ihamba kakhulu zezitshisi. Hayi ke ndabe sendithenga ke ngoku iikhadbhodi ke ngoku zefishi ke ngoku. Hayi ke kanti iqalile ke ngoku isukile indaba. Kulapho ndakwazi khona ke ngoku ndathi nethi ndifumana imali ndazithengela ke ngoku ifraya kwa-buy and sell, ndazithengela nge-1.5. Ndaphinda ndazithengela enye, mane ndisenza loo nto, mane uzithengela ngale profit uyifumana. Profit ndiyifumanayo. Nabantwana bam xa befuna uphatha, bayaphatha esikolweni, ndabathengela neento abazifunayo. Umnye nam ndamncedisa ke ngoku ngolaa hlobo ke ngoku. Hayi naye wade wayithanda ke ngoku, naye wathi heyi ayibona ibinenkqubela. Sathi kayinto yobana wade wakwazi nothenga nephela naye kwangale mali yalapha, esitsho ke sithini le nto ndandingayifuni kangaka ntoni, kanti izawuhamba ngolu hlobo. Wayithanda ke naye ke ngoku. Okay ke mama. Okay.